Сәлам достар, мен Салат Заманов, һеҙҙең барығыҙҙы әлләс уйынында сәләмләйем. Дөньяла барған ығызғылардан бераз арынып, әлегәсә белмәгән башҡорт һүҙҙәрен иҫләп, өйрәнеп, күрешеп алырға ошо студияға йыйылдыҡ. Әйҙәгеҙ, һәр бер уйынсы менән яҡындан танышайыҡ. Белорет егете, буласаҡ геофизик, әлеге көндә аранжировкалары эшләүсе йырсы Илнар Ғәниев. Илнар, геофизика, композитор, йыр һәм башҡалар блогерствола. Һин нисек барыһын да өлгөрәһең? Әлләсе тип. Ҡайһы күңелеңә нығыраҡ ята? Әлбиттә, күберәк музыка менән булышҡа килә, күберәк музыка менән булышам, күберәк күңелгә ята, сөнки бәләкәй саҡтан йырлайым. Шуғалыр инде. Афарин, ижади уңыштар. Был ҡыҙҙы эстрадабыҙҙа моңло һәм танылған йырсы булараҡ беләбеҙ. Ҡасандыр Сулпылар телевизион йырмың бәйгеһендә еңеүсе ине ул Сабина Кучаева. Сабина, сәләм. Сер булмаһа әйт әле, Зәңгәр күҙ йыры кемдеке ул? Атайымдың йыры, атайымдың көйө, әммә һүҙҙәре башҡорт халыҡ һүҙҙәре. Саҡ ҡына шуны беҙгә йырлап ишетер әле. Эй матур бөҙрәсәсе, хыйымлы зәңгәр күҙ, әйтмәм һиңә бәғерем, һис ҡасан да Сабина Кучаева. Салауат медицина колледжын тамамлап, әлеге көндә рентген лаборант булып эшләүсе йырсы Ирдан Данир Иргалин. Данир, һин яңыраҡ социаль селтәрҙәрҙә балҡып килеп сыҡтың, үҙеңдең үҙенсәлекле тауышың менән. Бәлки әлләсегә багышлап берәй рэп та йырлап ебәрерһең, ишетерһең. Үҙенсәлекле тауыш менән. Алҡыштар Ирданға, хәҙер ул йырлай. Бөгөн уйынға бараһыңмы әлләс? Мин һине көтәм унда әлләс. Бергәләшеп күңел асырға, дуҫтар менән осрашырға. Әлләсе, әлләсе. Афарин. Ыслап та эстрадабыҙҙа бындай тауыш юҡ ине, ә бына хәҙер бар. Маҡтан алабыҙ. Тәүгеләрҙән булып мин һине ишеттем тиһәм дә хата булмаҫ. Афарин. Абыл команданың етәксеһе, капитаны Тамыр каналының тау-тау хәбәр тапшырыһы алып барыусыһы Йондоҙ һылыу ҡыҙ Айгөл Ишбаева. Айгөл, һинең менән күптән күрешкән юҡ. Командаң оҡшаймы? Оҡшай, тик йырсылар ғына оҡшай ине. Йырлап ҡына еңерһегеҙ, йырлап ҡына уйнарһығыҙ тип уйлайым. Бейеп, йырлап уйнарбыҙ. Афарин, уңыштар Айгөл һинең командаңа. Киләһе команда менән танышабыҙ. Буласаҡ филология белгесе, Шоңҡар әҙәби ижади берекмәһе ағзаһы, Урал Батыр эпосын яттан белеүсе, Юлдаш плюс йәштәр интернет радиоһының алып барыусы Гөлсәсәк Шарипова. Гөлсәк ҡаршы командала тик йырсылар ғына, һеҙҙә алып барыусылар. Нисек уйлайһығыҙ? Кемдәр еңер? Минең уйлауымса, беҙҙең шанстар тигеҙ. Тигеҙме? Әйе. Шулай да еңергә тырышаһығыҙ. Әйе. Ярай, үҙеңә нығыраҡ ышанаһың. Гөлсәк Шарипова. Өфө фән һәм технологиялар университетының башҡорт филология, шәрҡиәт һәм журналистика факультетының 3-нче курс студенты, актриса, алып барыусы Айгизә Хәсәнова. Айгизә, шулай ҡарау, һин алып барыусы, улар йырсы, һинең телмәрең байыраҡ, еңәһегеҙме? Әллә, минең дә уйлауымса, беҙ тигеҙбеҙ тип уйлайым. Бына һин алып барыусы булараҡ эфир алдынан нисек үҙеңде әҙерләйһең? Нисек әҙерләйем ти шул, эфирға 1 сәғәт алдан килеп ултыраһың. Ниндәйҙер тиҙәйткес? Тиҙәткестәре юҡ. Мәҫәлән? Мәҫәлән, юҡ. Юҡтымы итеп булсағыҙ, эфирға рәхәт кенә инеп китәгеҙ һәм эфирығыҙ уңышлы үтә. Айгизә Хәсәнова. Студент, Осҡон театры актрисаһы, Юлдаш плюс йәштәр интернет радиоһының алып барыусыһы, Тамыр каналында барған портрет тапшырыуында оҫта һүрәт төшөрөүсе һәм журналист Зөлфиә Салауатова. Һинең кеүек бар ерҙә нисек өлгөрөргә була икән? Әлләсе? Әлләсе? Әйткәндәй, был уйында әлләсе картын һин ҡулланырһың микән? Өфөгә 2 аҙым ҡалһа ҡулланырмын тип уйлайым. Алдан ҡулланмайһың. Әллә? Белмәйем. Командаң нисек хәл итә? Ыслап та, капитан тигәндәй, капитанға күсәбеҙ. Команданың капитаны тау-тау хәбәр тапшырыуының шәп алып барыусыһы Илназ Килмөхәмәтов. Илназ. Әйткәндәй, ул КВН-сыла, шуға тапшырыу барышында 1-2 шаяртыуҙа әйтеп ебәрер. Көтәбеҙ. Илназ, командаңа ышанаһыңмы?
Әлбәттә, ошонан командада бик матур кызлар ултыра. Gördük Elnaz nesi. Ular da hengi aşağıda Elnaz. Tutaşıma turgullarыңды. Ике команда менен дә таныштык. Хәзер һә уйындың шарттарын игътибар менен тыңлайык. Уйында ике команда көс һынаша. Улар алдында Башкортстан картаһы. Еңер өсөн баш калабызга тәүгеләрдән барып етер кәрәк. Уйындың төп коралы кәрттәр. Кәрттәргә 4-шәр һүз язылган. Һәр уенчы ошо һүзләрне командаһына аңлата. 1 минут эчендә команда нисә һүз белә, шунса адымга күсә. Тамырдаш һүзләрне куллану тыела. Шулай ук уен барышында һәр команда әлләсе ярдәмче кәртен 3 тапкыр куллана ала. Шулай итеп командалар уйынның кагыйдаһын белдек, кагыйдаһы менен таныштык. Нисек уйлайсыз, кемдер еңер, Айгөл, Элназ? Без дә ярсылар булгас, без йырлап кына тиз генә үтеп китербез. Ярар, аңлашылды. Уен күрһәтер, кемдең телмәре байрак, кем күбрәк белә, кем еңә, уен күрһәтер. Хәзер һәм мин капитандар һеҙгә һайлау мөмкинлеген бирәм. Минең кулымда 2 төстәге төймә, кем ниндәй төстә икәнен Элназ һайлай. Это ошо. Һеҙ йәшел төстәге төймә. Кем беренсе булып башлай? Айгөл, һинән һорайым. Кем беренсе булып башлай? Йәшел. Демәк, Элназ, һинең командаң беренсе булып учалынан Өфөгә юл ала. Беренсе барып етәгез. Афарин булагыз, еңәгез. Шулай Айгөл һеҙҙә. Шарттар ябай, тәүгеләрдән булып кем сыга һеҙҙең командағыҙҙан? Мен кызларга юл бирәбез. Кызларға юл бирәбеҙ, ә кем һине? Гөлсәсәк. Гөлсәсәк Шәрипова. Исемен исләм. Әлегә шарттар юк, барыһы ла ябай. Ошондагы кәрттәрҙе алаһаң да, берешәр һүҙҙе аңлатаһың 1 минут ваҡыт эсендә. 1, 2, 3 ваҡыт китте. Мына мәсәлән тауда ошай соҡорға да, тишеккә да хайван ниндәй? Нимә? Ярай халып торайыҡ. Ниндәй? Ай, мына кешеләр намаз уҡыйҙар. Илдең нимәһе була? Башҡа илдәр менән араһында Граница. Афарин. Так, ул ағас һыу буйында үҫә, йылға кырында. Тау. Әйе, дөрөҫ. Мына иҫәргешне нимә тиҙәр? Ҡыҙарҙы. Синонимдарын әйтегеҙ. Ҡыҙарҙы. Әйе. Дивана. Дөрөҫ. Афарин. Так, белмәйем. Юк, һалмайын. Белмәгәндәрен ситкә. Ағастан эшләйҙәр өй төҙөгәндә. Бура. Әйе. Шундай фильм бар. Мына ҡояш һәм ай. Һәм шул әйе. Афарин. Дөрөҫ. Без әсерҙе нимә менән тарайбыҙ? Тараҡ. Һәм беҙҙең ауыҙыбыҙҙа нимәләр? Теш. Әйе, һәм шуны ҡушығыҙ. Тараҡ теш. Әйе. Афарин. Нисек аңлата? Өлгөрмәнек. Ҙур рәхмәт, Гөлсәсәк. Үҙем етмәне әлегә. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 һүҙҙе аңлатты һәм 2 һүҙҙе аңлата алманы. Йомран һәм 7 нине. Демәк, командағыҙ 5 аҙымға алға күсә. 1, 2, 3, 4, 5. Минең хайбуллар айығында. Хәҙер сәйгә инәбеҙ. Айгөл, нимә тип яуап бирәһегеҙ? Командағыҙҙан кем сыға? Әйҙәгеҙ, Данир сығыр. Данир. Бана. Бәлки медицина өлкәһенән дә һүҙҙәр килеп сығыр, кем белә. Килеп сыҡмаған. Шарттар ябай. Иғтибар менән тыңлайығыҙ, 1, 2, 3 ваҡыт китте. Эсәктең ат итен тығалар. Шул нимә дип атала? Юк, икенсеһе. Ҡаҙы. Дөрөҫ. Ҡаҙы. Тоҡларға. Ҡаҙылыҡ. Афарин, ҡаҙылыҡ. Уны үпкә тирәһен әлләр, ҡатын-ҡыҙлар. Медик кеше үпкә тирәһен. Афарин, төшөлдөрөк. Аны мәле Алтанай башҡорттары эшләр. Һауыт шунда эшләр. Элекке боронғо һауыт эшләй торған. Алинел буйында йылау. Самауыр, Афарин. Уны нәмә магазинда һаталар нәмә тип. Башҡорт мусулмандар ашалар унда итте. Хәләл. Афарин, хәләл. Аны кешеләр асы бирәләр нәмә авыр. Авыр? Тоҡ. Тоҡ түгел. Оны икс нәмә дип әйтәләр менә. Авыр нәмә дип. Юк. Афарин, юк, өлгөрдөк. Афарин. Утырһаң да була. 2 һүҙҙе белмәнек, ҡолаҡсын, беләгеҙ, наушник. Һәм Рәшит Назар. 1, 2, 3, 4, 5 һүҙҙе белдек һәм 2 һүҙҙе белә алманыҡ. Демәк, командағыҙ 3 аҙымға алға атлай. 1, 2,
So